¡No tengo voz! El doctor me dijo que reposara la garganta de las próximas 24 horas. No entienden cuántos pendientes tenía hoy. Vienen amigos influencers, es el concierto de RBD y yo no puedo hablar. Vamos a ver cómo nos va durante el día. Amigos, acabo de descargar una aplicación que habla por mí. Quiero llorar. Mi papá me está haciendo un té de limón, pero me cagan los tés. Ya tengo mi tecito. Vamos en Camp Nou El Paso, Texas, porque ahí están mis amigas influencers. Ma, diles lo que dijo la doctora de que trajera la garganta tan irritada. No solamente se ve en esta parte, sino que siento que está hasta abajo. Pues que hablas mucho, ¿qué le dice? ¿Eres cantante o presentadora? Porque te hablas tanto. Digo, nada más habla ella. Dice Mitch que les comente, esta es la fila para cruzar hacia Estados Unidos. Mis amigos están adentro desayunando. Quiero ver sus reacciones a mi voz. Ay, qué guapa. 24 horas sin hablar. ¿Neta? ¿Sí? Nosotros traducimos, amigos, es que no voy a hablar porque estoy mala de la garganta, pero aquí viene a saludar y a comer un poquito, café y hotcakes. Se te va a cruzar el... Así es como se escucha. ¿Qué salió? No Parece que tienen llevo nada. 50 años fumando. Estoy grabando un 24 horas sin hablar. Excelente. Contenido todo porque... ¿Dónde la compraste? En una tienda de segunda mano. ¿Y cuánto costó? $2. ¿Me das estos dos, por favor? ¿Cómo quieres el huevo? Vamos a jugar a ver si me saco algo. Salimos del restaurante. ¿Qué opinas de que no puedo hablar? De que ayer no la hicimos hablar tanto como ahorita. Te preguntamos mil cosas y todos estaban preguntando algo, ¿verdad? Pero ya salimos, no rompen las reglas, todo va bien. Actualmente estamos planchando nuestras camisas. Ya planché la mía, Kennedy ya planchó su camisa Me tardó una hora. y Leslie empezó a planchar la suya. Mitch no puede hablar en estos momentos, así que nosotras seremos la que les vamos a explicar todo el contexto. Oigan, Mitch me va a ayudar a hacer los TikToks aprovechando. Entonces, aquí, el detrás de cámara. Con cuidado, Mitch, con cuidado. No queremos sin voz y sin piernas. ¡Ay, me moví otra vez! Amigos, aquí está mi outfit. Me falta mi estrellita, plancharme el cabello y la bota porque ando con chancla. Pero ¿cómo ves, Mitch? Tú dos años. Vamos a comer Panda Express. Pedimos arrocito. Ay, se me hizo agua la boca. Cañón. Perdón, no pude terminar. Camarones empanizados a la naranja, sí, ¿verdad? Y carnita, pollito. Carnita, pollito, ¿qué? Pollito. 1, 2, 3. ¡No puedes hablar! A las 5 quedamos para grabar. Son 4:43 y no han llegado ni se han arreglado. ¿Qué tienes que decir al respecto? Nada. Miren, yo ya dije que si no llegan a las 5 estos muchachos, yo me voy caminando, está cerca de todos modos, no sé, mi Alud tiene los boletos, me voy a poner a llorar ahí, voy a hacer huelga con mi pancarta que no tengo, pero yo de que voy a ese concierto, no van a arruinar mis planes. Y soy rebelde, ¿eh? 1, 2, 3. De todas las que es la number one, es la buena, mi male. Yeah, yeah, yeah. Yo creo que sí. ¿Para ir nomás? Ya. Pero no hay luz. Pero eso ya. Las 5:26. Tercero llamada. Venimos todos apretados para ese carro de payaso, güey. Sí. Pensé que estabas viendo por el celular. Yo, ¿qué haces? Así, no lo sé. ¿Cómo se yo creo que no vamos a tener ningún issue porque está todo numerado. ¿Qué hiciste? ¿Qué pedo? ¿Cómo quitaste esto? Y tenemos los lugares ya. Ya está. Es rentado, ¿eh? Es rentado. Mal con eso, madre, Mitch. No hagas eso, Mitch. Si le corto mechón, ¿cuántos dolarucos creen que me dan? Tía. ¡Ay, bebé! Te vemos desde la montaña.
Yo no voy a sentir la vergüenza. Soy Mitch del futuro y les quería decir que rompí el reto. A este punto del día ya me sentía mejor y mi garganta estaba mejor, entonces decidí grabar un video donde estoy hablando y mi cámara se murió, así que ya no grabé nada para el vlog, pero eso es lo que van a ver a continuación. Hoy voy a ir al concierto de Rebelde sin pagar. Como ven, mi voz está un poquito ronca, así que la voz del texto me va a ayudar en este video. Estamos quedando en un Airbnb a 16 minutos caminando de donde va a ser el concierto. En la mañana la calle estaba vacía. Ahorita que salimos, que se supone que ya va a empezar el concierto, vean cómo está la calle de carros hasta allá y la gente se está estacionando aquí para caminar hasta el concierto, que es ahí en esas luces. Caminando hacia el concierto. El concierto empezaba a las 7, son las 8 y aún hay gente afuera. La historia anterior era allá abajo. Subimos por acá, por este lado, y vean toda la fila que está todavía para entrar. Ellos llegaron a las 8:30 p.m. Seguimos en esta travesía, seguimos aquí caminando, vean. Son las 8:10 de la noche, todavía hay gente afuera. No han entrado todos, nos agarra el servicio, no hay internet, pero pues vamos a ver qué vemos. Se supone que mi plan iba a ser ir por una montaña, pero ahorita está todo cerrado, o sea, así no se pudo porque esa montaña como que puedes ver adentro del estadio, porque está construido para abajo. Ahorita vamos a nuestra segunda opción, a ver si se puede ver algo desde ahí. Aquí vamos llegando justo a esta parte que era nuestra segunda opción, y así se ve desde acá, vean. Estamos en primera fila, miren, se ve bien suave. Se escucha bien padre, la verdad. Mejor que mi voz. Sí. Aquí alcanzan a ver cómo está toda la fila todavía formada. Aquí están los que ya están adentro, pero que andan comprando ahí cosas. Acá es adentro del estadio. Metimos a ver si podíamos comprar boletos y nada, dice, ya empezó el evento, ya no hay boletos. Pues ahí en donde estábamos solo te dejan estar 5 a 10 minutos. Entonces nos quitaron, pero ahorita que vuelve a empezar el concierto, volvemos a ver qué. Pues seguimos caminando y entramos justo al stand de la mercancía. Vamos a ver los precios. Así se ve el stand de los precios. Y vean, aquí podemos ver más o menos. Las camisas están en 45. Las camisas de manga larga 60 a 75. La pantalonera también creo que a 75. 85 de hecho, vean, aquí está. Esta es la mercancía oficial del evento. ¡Por la party está aquí afuera! Nos dijeron que la taquilla estaba cerrada, no hay boletos, pero aquí te puedes conectar al internet si necesitas. ¿A qué hora va empezando, ma? 8:41. Y ya se escuchan los gritos adentro y ya no hay fila. ¿Creen que me alcancen a ver hasta acá? No llevo ni 30 segundos aquí. Era mi mamá diciéndole que ya nos vayamos, pero yo estoy aquí mientras a ver qué tanto puedo ver. Soñando y trabajando por soñando años. Y acá hay gente queriendo ver. Ahí era la Michelle que andaba de vaga. Te estoy viendo ahí la gente subir en las montañas, mira. Desde la plaza,
parece su casa. Pero mira cómo mueve las masas. Ella es una águila como diferente.